السلام عليكم، ان شاء الله تكونوا ملاح وبخير وعلى خير. اليوم ان شاء الله حنديرو بريباراسيون دي كافيتي تيب كلاس 3. على بالنا بلي سولون بلاك كلاس 3 يخلى لي زون كاريوس توش لي فاس بروكسيمال تاع لي انسيسيف ولي كانين، دونك لو بلوك انتيريور مي سون اتان دو لونغ لونغ تاع لو بور ليبر ما يتبقاش بار لا كاري ولا بار لا ليزون كاريوس. Voilà. Donc, par définition, la restauration des cavités de type classe 3 est la restauration d'une perte de substance. Donc, on a une perte de substance, soit les mailles, soit la dentine, d'origine carieuse. Donc, la perte de substance ou le tissu dentaire, le facteur ou la l'étiologie c'est la carie ou la lésion carieuse, située et développée sur les faces proximales des incisives et des canines. Comme on voit la photo, هي la face proximale تاع l'incisive. ولو بور ليبر راهو انتاكت هنا ولا بس به. عندنا غير لا ليزون كاريوس توش غير لي فاس بروكسيمال ولا هنا كيف شوفوا هنا. Donc la situation frontale des dents antérieures pose un problème supplémentaire lors de la restauration اللي هو l'esthétique. Donc على بالنا بلي le bloc antérieur en général, donc soit les incisives ou les canines, qui نهضروا ولا كنضحكوا ولا كناكلوا يبانوا هما اللي يبانوا. Donc عندنا بروبليم تاع l'esthétique اللي لازم نمدوا له une importance كبيره بزاف. في هاد النوع تاع في هاد الكلاس سوا كاين هاد الصوره تاني كيتبان بيان. دونك حنا عندنا لي دو انسيسيف لا 11 ولا 21 راهم مغيوسين بار لا كاري. دونك هاي في لا فاس بروكسيمال مي لونغل هنا شويه راهي مغيوسه لونغل مي هنا راهي انتاكت هنا لاباس بها. عندنا شوفوا هذا تاني هاد الانسيسيف لاتيرال عندنا فاس بروكسيمال مي هنا افيك لا تان دو لونغل هنا مغيوسه لونغل هنا تان هنا نو فوالا يتبان هنا. Maintenant, les étapes de la préparation selon Jean Claudius. Bon, لازم نعرفوا بلي كلاس 3 مقسومه en 3 sous-groupes ولا 3 sous-types ولا باش. المهم عندنا كلاس 3A 3B 3C ياك. نبداو ب 3A حنايا. Définition, c'est une restauration simple, شوفوا simple هذه اكدوا عليها simple d'une perte de substance d'origine carieuse, c'est normal. راح تتعاود بزاف هاد la définition تاع d'une perte de substance d'origine carieuse. C'est tu es développé sur une face proximale, plutôt une face proximale d'une incisive ou là d'une canine. Donc simple, c'est une restauration simple. علاش simple parce que la carie راح تقيس غير une face proximale برك. هذه على بها classe 3A هذه. Donc c'est une restauration simple. Dans le cas où la dent voisine à la dent atteinte est absente, la dent voisine تاع la dent اللي فيها la carie ما كاشها, l'accès de la cavité de carie sera direct. Ça nous permettra de réaliser une cavité dite simple. Donc نقول لكم علاش. شوفوا كيما هنا هاد البنادم عنده الانسيسيف هاديه ياك وما عندوش دوزيام انسيسيف ما عندوش ال11 كي باغ اكزومبل تجي اون كاري هنايا في لا فاس بروكسيمال ياك ما كاش الانسيسيف ما كاش لا دون فوازين هنايا. دونك هنا لاكسي حيكون ديريكت. كيفاش حيكون ديريكت؟ صبروا تشوفوا فوالا قلنا عنده هنا اون كاري ما عندوش يعني بصح نتخيلوا برك بلي عنده هنا هاي زعما اون كاري هاي هنا في فاس بروكسيمال ولا دون فوازين ما عندوش. لاكسي كيفاش حيكون ديريكت باسكو هنا كي نحكموا لا توربين تاعنا بلا فريز راح ندخلوا ديريكتومون لا فاس بروكسيمال ما عندناش لا دون فوازين اللي تجيني الدخله اللي تجيني الخدمه تاعنا. دونك عندنا ان اكسي ديريكت. هذا هو لاكسي ديريكت. ها ديريكتومون ندخلوا لا فاس بروكسيمال ونخدموا فيها. على بهذا قلنا l'accès à la cavité de carie sera direct كي تكون لا دون فوازين absente. وعلاش نديرو une cavité dite simple parce que حنا نخدمو غير في هذيك ديجا قلنا 3A ياك لا ريستوراسيون تكون une seule face. حنا نخدمو في هذيك لا فاس برك ما حش نتوشيو لي زوتر فاس. على بها تكون une cavité simple. Voilà, une cavité simple est une cavité qui ne concerne qu'une face de la couronne. ها voilà قالوها لكم كي نقولوا une cavité simple donc la restauration حتكون في une seule face برك. هنا في هذا لو كا سي لا فاس بروكسيمال soit distale soit médiale. Donc le protocole opératoire donc على بالنا هادو يتعاودوا l'ouverture ولا la trépanation. Donc avec une fraise boule diamantée toujours la trépanation راح تكون بلا fraise boule. هنا diamantée c'est le type تاعها montée sur turbine. Donc sur toujours قلنا la trépanation ولا l'ouverture نديروها بلا turbine parce que la vitesse تاعها عاليه.
et dirigée perpendiculairement à la face considérée. راني درت لكم déjà photo. ها هي لا فريس تاعنا نخدموا بها ها هي لا دون ياك هذه كانين. ها هي لا فاس هاي لا فاس بروكسيمال اللي راح تكون فيها لا كاري وراح نخدموا فيها. دونك هنا البوين هذا هو البوين دو ديبار ولا لو بوين دو ديبار ولا اللي راح نخدموا فيه. نحكموا لا توربين تاعنا اللي تكون راكبه فيها لا فريس بول ونخدموا هكا تكون بيربونديكولار فوالا تكون هكا ها لاكس دو لا دون وها هي لا فريس دونك تكون بيربونديكولار ما نشدوهاش هكا ولا هكا نو تكون هكا بيربونديكولار كي يكون عندنا ان اكسي ديريكت اخي. ما درنا لوفيرتور وكذا دوك نديرو لو كورتاج دونتينير. نعرفوا بلي الكورتاج هو لاكت ديباراسي لا كافيتي من لي ديبري مو ولا من لا دونتين مو. دونك على بالنا بلي الكورتاج حيكون سوا مانويل دونك avec un excavateur ولا يكون ميكانيك à l'aide d'une fraise boule en carbure de tungstène montée sur contre-angle parce que la vitesse تاعو هابطه. هنا ما كان كورتاج دونتينير دونك نقوا لا كافيتي لداخل من لي ديبري هادوك اكسيتيرا. دونك سوا مانويل سوا ميكانيك لو كورتاج. عندنا دوطخ تيب تاع الكورتاج برك هنا قالوا شنو في الكور. المهم عندكم غير مانويل وميكانيك. دوكا la taille proprement dite. La cavité obtenue après curtage doit être taillée en respectant les principes généraux de taille de cavité. Donc نتبعوا شنو لي برينسيپ جبناهم شيما كلينيك. دوك هادوك على بالها اسمها شيما كلينيك راح نتبعوا شغل دي برينسيپ نمشوا عليهم ما كاش كيفاش نبدلوا. En vue de recevoir et de retenir le matériau d'obturation باش le matériau كي نديروه راح نكونوا حققنا لا ريتونسيون لا ستابيليتي لا ريتونسيون كلش لا سوستونطاسيون كلش à l'aide d'une fraise cylindrique. Donc هادو نخدموا بلا فريس سيلندريك. هنا قلنا البول درنا بها لا تريباناسيون donc la taille نديروها بلا فريس cylindrique. Il faudra étendre la cavité au-delà du point de contact dans 3 directions. donc شتو هذا البوين الاحمر هنا درنا لا تريباناسيون l'ouverture ومن بعد من البوين هذا لو بوين دو ديبار هذايا راح نمشيو en 3 directions ياك تبعوا مليح. دونك عندنا ندوكم بلا ديريكسيون سهله هي vers le bord libre الفوقه. انا رايحين vers le bord libre هكايا vers le bord هذا الديريكسيون الاولى. دوزيام ديريكسيون راح تكون cervico vestibulaire ها هي حنروحوا لا فاز فيستيبولار مي نهبطوا لتحت شغل للكولي اللي بها نقولوا cervico vestibulaire ما نروحوش هكا ولا هكا نروحوا هكا فيستيبولار مي لتحت للكولي في لا فاس كونتر في لا فاس ماشي انتاغونيست راحت لي لا فاس المقابله نروحوا سيرفيكو بالاتين ولا سيرفيكو لينغوال. دونك كيما سيرفيكو فيستيبولار مي لا فاس الاخرى لينغوال ولا بالاتين. دونك كيف نروحوا من جهه الكولي مي في لا فاس لينغوال. هادو هما لي 3 ديريكسيون لازم نتبعوهم في هاد لو كا. دونك نعاودو قلنا عندنا هنا لو بوين هذا دوفرتور ولا نديرو لوفرتور لا تريباناسيون تاعنا avec une fraise boule montée sur turbine. après راح نديرو l'extension تاع لا كافيتي par une fraise cylindrique مي ما نروحوش هكاك برك ما نفتحوش هكاك برك نديرو 3 ديريكسيون لازم نتبعوا هاد 3 ديريكسيون. en fait حديروها في لو تي بي تاع لوسي تفهموها très bien. ها les 3 directions وحده vers le bord libre نروحوها le bord libre نروحو vers le bord libre. وحده cervico vestibulaire donc انا رايحين لو كولي من جهه لو كولي في لا فاس فيستيبولار والكونترير ملي هكا cervico palatine ولا cervico lingual نروحو للكولي مي في لا فاس lingual. Ainsi, la cavité aura la forme générale de la face proximale. Donc, علاش درنا هكا en 3 directions. كي نديرو l'extension تاع la cavité تخرج لنا un triangle هنايا راح يكون la même forme تاع la face proximale تاع هذيك لا دون سوا l'incisif سوا la canine. لما لقيتو اناتومي دونتير لقيتو la face proximale كيفاش تكون la forme تاعها. دونك اللي على بها البوت هنا علاش درنا هذاك en 3 directions باش نتبعو la forme تاع la face proximale. Voilà, la cavité aura la forme générale de la face proximale triangulaire avec des parois épaisses. Donc les parois يكونوا هنا شوفوا les parois راهم épaisses هنا صبروا على بالي خلوطه. donc هنا les parois راهم épaisses et parallèle aux faces correspondantes. شوفوا donc حنا كي درنا هذا التريونغل هذا تاع لا كافيتي حيولي عندنا 3 parois. عندنا ها هنا في هذه لا فوتو تبان عندنا une paroi linguale ها هي لا paroi linguale
حتكون باراليل لا فاس لينغوال. paroi vestibulaire تاع لا كافيتي حتكون باراليل لا فاس فيستيبولار. فوالا. وعندنا ثانيك لا paroi cervicale حتكون باراليل لو كولي. وعندنا الباروا اكسيال ولا هي لو فون تاع لا كافيتي راح يكون باراليل على لاكس دو لا دون. دونك هكا يكون باراليل على لو فون دو لا كافيتي. هذا هو. نعاودو قلنا كي درنا l'extension هذيك en 3 directions. on a خلي vers le bord libre cervico-vestibulaire et cervico-palatine. راح يخرج لنا ان تريونغل هنايا. هاد لو تريونغل تانيك فيه الباروا هادي vestibulaire paroi linguale paroi cervicale. لا paroi vestibulaire لازم تكون باراليل. لازم نديروها نطيوها parallèlement à la face vestibulaire à la face correspondante اللي هي la face vestibulaire. la face linguale كيف تكون parallèle à la face linguale ou la face cervicale تكون parallèle au collet. و لو فون دو لا كافيتي حيكون باراليل على لاكس دو لا دون. هذا ما كان شو هادوما لازم نتحققوا منهم قبل ما نجوزوا لوبتوراسيون ولا ياك. pour augmenter la rétention قالونا نديرو كيما درنا شي ما كلينيك لي بيرتوي دو ديفان هادوك و l'élargissement du fond راح نديرو هنايا. دونك راح نديرو لي 3 بيرتوي يكونوا في لي زونغل هنا في لي سومي تاع لونغل السومي تاع تريونغل. Donc les angles trièdres à l'aide d'une tresse fine boule dans une direction oblique. راح نديرها obliquement. شوفوا هنا هاد لي باروا حيولوا oblique هنايا. شوفوا ما يبانوش هنا en 3D يبانوا خير مي حيكونوا oblique. هذا راح تولي oblique هكا. هنا ماهيش تبان en 2D. وراح نديرو قلنا l'élargissement du fond باش تاني نغمونطيو la rétention. La réalisation d'une encoche à l'aide d'une fraise cône renversée. Donc c'est toujours pour l'élargissement du fond la cône renversée. الداخل باش يجينا un fond large surtout pour le cas de cavité simple étendue. Voilà هذا ما كان. هادوما برك دي بروسيدي نديروهم pour augmenter la rétention تاعنا. دونك منا cavité simple 3A دونك راح نجوزو la cavité 3B وهنا نزيدو نطلعو 1 degré ونسموها cavité composée. دوكا simple ودوكا composée الB. La cavité composée, donc déjà composée, je vous composée, l'autre simple, cavité simple, concerne deux faces de la couronne. C'est simple, donc simple, une face de la couronne, composée, on a deux faces de la couronne. Dans le cas où la dent voisine est présente, la dent voisine comme présente. L'accès à la face proximale se fait suivant les cas par la face vestibulaire ou la linguale. علاش la cavité هذه concerne deux faces. في le cas où تكون عندنا la dent voisine دقيقة دوك نولي الشيما اللي قبل. في هاد لو كا دونك في هاد لو كا دونك هنا عندنا لا دون فوازين هنا باغ اكزومبل وحنا عندنا هنا ها هي لا كافيتي بروكسيمال. ما نقدروش ندخلو ديريكت ما عندناش ان اكسي ديريكت دونك عندنا ان اكسي انديريكت. دونك ما راحش نقدروا نديرو ان كافيتي سامبل في اللي تكون راحت لي الكلمه. دونك ما راحش نخدموا على اون فاس وحده راح نخدموا على دو فاس باش نلحقوا لا فاس هذه. دونك كي تكون عندنا لا دون فوازين ما نقدرش ندخلو ديريكتومون لا فاس بروكسيمال. دونك سواء ندخلو من لا فاس فيستيبولار ولا ندخلو من لا فاس لينغوال. دوك حيولوا عندنا دو فاس تولي عندنا لا فاس بروكسيمال زائد لا فاس فيستيبولار ولا لا فاس بروكسيمال زائد لا فاس لينغوال. L'accès à la phase vestibulaire n'est toutefois pas recommandable, cependant dans les cas ultimes où une coque d'émail non soutenue par la dentine saine persiste à chaque fois. حنا ديجا قلنا خلينا نخدموا في البلوك انتيريور انسيسيف ولا كانين. لو كان ندخلوا من لا فاز فيستيبولار الاستيتي كاع راح. دونك حنا دو بريفيرونس ندخلوا من لا فاز لينغوال ولا من لا فاز بالاتين باش نسيو نحافظوا لو ماكس على لا فاز فيستيبولار. اوكي برك زعما غير في لي كا اكستريم وين تكون لا فاز لي ماي تاع لا فاز فيستيبولار نون سوتوني بار لا دونتين. دونك لا دونتين تكون داخل ميكولا دونك لي ماي ما حش يكون عنده لو سوتيان هذاك من لا دونتين. دونك ندخلوا من لا فاز فيستيبولار وشنو نستعملوا دي ماتيريو استيتيك كيما لو كومبوزيت لا ريزين كومبوزيت. دونك امبوسيبل نخدموا بلا مالغام في لي زانسيسيف ولا كانين. فوالا كيما انا نشوفوا هنا باغ اكزومبل ها هي لا كانين وهنا عندنا اون بريمولير عندنا هنا اون ليزيون كاريوز في لا فاس بروكسيمال. ما نقدروش امبوسيبل يكون عندنا ان اكسي ديريكت. دونك واش حنديرو ندخلوا من لا فاس لينغوال كيما موري هنايا. دونك فوالا ندخلوا من لا فاس لينغوال باش نلحقوا لا فاس بروكسيمال. ها هي هنا شوفوا هنا
دونك حيولي عندنا دو فاس لا فاس لينغوال مع لا فاس هنا ديستال دونك حتولي عندنا اون كافيتي كومبوزي فوالا donc une cavité qui concerne deux faces. Donc classe 3B مازلنا في classe 3B mais حنبداو نشوفوا le protocole qui نديرو un accès par la face linguale. Donc on a toujours de préférence ندخلو من la face linguale ou la palatine. Définition, la même définition. Restauration composée. Donc on a une restauration composée biface, donc elle concerne deux faces bifaces, d'une paire de substances d'origine carieuse développée à partir d'une face proximale. Donc la carrée, elle est développée la face proximale. Il y a la cavité, il y a la face principale des incisives et des canines et qui atteint la face linguale. Donc la face linguale. Le protocole opératoire, dans le cas où la carrée est lingualement située sur la face proximale, donc la carrée sur la face linguale. La face linguale. Pour un souci esthétique et lorsque la face vestibulaire est intacte, on ouvre la cavité du côté palatine pour avoir un accès direct en vision indirecte à la cavité proximale. Voilà. On ندخلوا indirectement la face proximale من la face linguale. Donc سهلة ما فيهاش باينة شغل باينة واضحة. عندنا la trépanation. Donc la trépanation حتكون sur la face linguale. L'ouverture ما نقدروش نديروها في la face proximale. Donc حنديروها في la face linguale. ها شوفوا هنا ها هي voilà l'ouverture. L'élargissement de la cavité de carré. On élimine la crête marginale avec une fine fraise cylindrique diamantée montée sur turbine. Donc la crête marginale هنايا حنحوها باش نحقوا la face proximale. راح تتنحى la crête marginale. Donc on élimine les mailles non soutenues par la dentine dure. Donc les mailles qui تكون تحت هذيك la dentine ما كاشها شغل خلاص حقاستها لا كاري وكلاتها les mailles هنا ما يكونش soutenues donc لازم نحوه باسكو حيتكسر systématiquement par un cas risque d'effondrement. Voilà. Remarque, avant de toucher à la face palatine, il faut faire un examen judicieux de l'intercuspidation pour qu'au moment de la mastication, les dents antérieures ne viennent pas buter contre le matériau d'obturation, ce qui provoque sa fracture. Voilà. قبل ما نتوشيو لا فاس بالاتين ولا لينغوال توجور لازم نفيريفيو الانتركوسبيداسيون بنادم كي ياكل لازم نتاكدوا بلي لي فاس واسمو لي دون انتيريور ماحشي يكسرونا هادو ماحشي كما نقولوا ما تكون عنده لوبتوراسيون ما تكون فيها لا فورس هذيك باش ما تتكسرش واذا كان لي مايل شغل فراجيل وكذا ندخلوا من لا فاس فيستيبولار ما عندناش حل واحد اخر هذه هي مور ما درنا لا تريباناسيون لا لوفرتور راح نديرو لو كورتاج دونتينار سوا مانويل سوا ميكانيك. Après, on déroule la taille proprement dite. Donc, il s'agit de réaliser deux cavités réunies par un isthme qui doit être assez large. Donc, on déroule deux cavités, واحدة linguale, واحدة proximale, ونربطوهم مع بعضهم. Donc voilà, هاي la cavité principale اللي هي la cavité proximale هي principale وهاي linguale اللي زدنا خدمناها هنايا. Donc يكون نديروها على شكل كو داروند شفناها تانيك في schéma clinique. Donc voilà, une cavité secondaire sur la face palatine taillée en queue d'aronde pour assurer la rétention dans le sens mésio-distal. Donc voilà, donne deux cavités réunies par un isthme. Ou tous les une restauration composée. Et قبل ماشي كي هنا قالنا cavité principale هي la cavité proximale تقبلوا لي l'ouverture من لا l'ouverture toujours تكون منها face linguale mais la cavité principale الكلاس 3 وشنو cavité la face اللي تقيسها هي face proximale ولا بها هي البرينسيبال اخي هذه نوت pour l'accès par la face vestibulaire. Dans la définition, restauration composée qui biface d'une paire de substances d'origine carieuse développée à partir d'une face proximale des incisives mais elle atteint la face vestibulaire ماشي linguale. Donc قلنا غير زعما إذا كان les mailles ما كانش soutenu par la dentine dure ندوزو la face vestibulaire نبداو منها باسكو لو كان زعما la face linguale les mailles تاعها راهو فراجيل وما soutenu par la dentine باش نقدروا نديرو l'obturation حتى تكسر les forces de mastication. Donc obligatoirement ندخلو من la face vestibulaire. Mais نستعملو bien sûr des matériaux يكونوا esthétiques كيما la résine composite. Protocole opératoire pour un souci esthétique, la conservation maximale des mailles vestibulaires est souhaitable. Donc حنا ماذا بينا نخلو le max la face vestibulaire ما نتوشيوهاش. La dent contiguë à la carie existe. L'accès à la lésion a lieu pour la face vestibulaire. Le matériau de restauration doit être esthétique. Donc كيما lingual
même protocole شنو الماتيريال لازم نديروه استيتيك ما كاش كيفاه. دوكا الكلاس الاخرى ولا 3 سي هادية الاخرى قلنا خير الكلاس 3 ا simple, 3b composé et 3c complexe. Donc définition, par opposition aux cavités simples à une face, on appelle cavité complexe. Je trouve la différence entre les deux, simple, composé, complexe. Une cavité englobant au minimum 3 faces coronaires. Donc le simple fait une face, le composé fait 2 faces, le complexe fait 3 faces, 4 أكثر من 3 طلع. L'existence de deux cavités de classe 3 sur chacune des faces proximales peut nous amener à les réunir à travers la face palatine. Là, je vais عندنا يكونوا les deux faces proximales مقيوسين, la face distale, la face médiale. Donc واش نديروهم شغل نجمعوهم les deux cavités راح نجمعوهم par la face palatine وتولي عندنا 3 faces دوكا. تولي عندنا la face les deux faces proximales distale ou médiale زائد la face palatine. C'est la classe 3C. C'est une restauration composée, moi une restauration composée ou la complexe, triface. Le biface a des trifaces, donc 3 faces, d'une paire de substances d'origine carieuse développées à partir des faces proximales. Donc les faces proximales physiques sont principales, des incisives et des canines. On retrouve par la face palatine ou la linguale. Donc cette classe 3 peut être vestibulo-proximo-linguale. Ça veut dire تكون une seule face proximale, ماشي لازم زعما deux faces proximales, une seule face proximale ou vestibulo ou linguale. Donc هذه vestibulo proximo lingual. وتقدر تكون يعني هي اللي بزاف ميزيو بالاتو ديستال. donc ميزيو هذه بريمولار wait donc ميزيو وديستو. donc la face proximale الاولى الديستال مقيوسه, ميزيال مقيوسه, ديستال مقيوسه. واش حنديرو حنربطوهم هنا في لا فاس بالاتين à partir des faces proximales. Voilà, donc mésio-palato-distal. On ne réunit jamais deux classes 3 à évolution vestibulaire pour un simple souci esthétique. Donc on a qui ma classe 3B, il y a par exemple névitio toujours نربطهم par la face vestibulaire. Donc toujours يكون نربطهم par la face palatine. Voilà, هذا واش فيها classe 3 سهله. قلنا نعملو 3 عندنا 3A cavité simple, une seule face proximale, soit distale soit médiale. 3B عندنا deux faces, donc c'est une restauration cavité plutôt composée concernant deux faces proximale زائد soit palatine soit vestibulaire. mais احنا toujours نحوسو على palatine, vestibulaire نيفيتيوها toujours. و classe 3B en tout cas on a 3 faces. Donc surtout les deux qui ont les deux faces proximales مقيوسين. donc عندنا تكون عندنا deux classe 3, تكون عندنا classe 3 من جهة distal و classe 3 من جهة الميزيال, نربطوهم مع بعضهم par la face palatine ولا la face linguale. et voilà كملنا classe 3. j'espère تكونوا فهمتوها, وان شاء الله ندير لكم classe 4 و 5 فيديو وحدها دونك سهله هذه classe 4 و 5, و classe 2 ان شاء الله راح نديروها. Et voilà, donc bon courage ou salam, تهلا فرحكم.